Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Арфӕйы ныхӕстӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕ. Стӕм марты бӕрӕгбонмӕ сылгоймӕгтӕ исынц хорзӕхтӕ. Нӕ бӕстӕйы нысаниуӕгджын бонтӕй сӕ иу 1993 азы ӕхсӕзӕм марты нын нӕ хӕдбардзинад банымадта Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр Совет. Сӕ бакӕнгӕ куыст ӕмӕ дарддӕры хӕстӕ цы фарстытӕм аздӕхта хъусдард ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр конференцийы рӕстӕджы. Арфӕйы ныхӕстӕ, хорзӕхтӕ ӕмӕ дидинтӕ. Абон президент Бибылты Анатоли сылгоймӕгты ӕхсӕн адӕмон бонмӕ бабуц кодта хицӕн фӕдыздӕхӕнтӕ къорд кусӕджы. Сылгоймӕгтӕн ӕхсызгон уыд бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕй хорзӕхтӕ райсын ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ нӕ басусӕг кодтой нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ дӕр. Сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон боны хӕдразмӕ президент Бибылты Анатоли паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта нӕ республикӕйы хицӕн ведомствӕты кусӕг сылгоймӕгты. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдонӕн кад кӕнын хъӕуы ӕрвылбон дӕр ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Ӕрмӕст стӕм марты нӕ, фӕлӕ ӕрвылбон дӕр уӕ зӕрдӕ срухс кӕнӕм ӕмӕ уӕ рӕсугъд мидбылхудт уӕ цӕсгӕмттӕй цы нӕ хизӕм, ӕрзӕмон дунескӕнӕг сӕ кӕнидӕ. Президентмӕ хуынд чи рцыд, уыдон сты медицинӕ, журналистикӕ, тӕрхондонон системӕ, парламенты, президенты администрацийы уӕлвӕткон уавӕрты ӕмӕ ӕндӕр сферӕты кусджытӕ ӕмӕ сын президенты ӕрдыгӕй ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ сӕ цӕсгомджын куыстӕн. Паддзахадон хорзӕхтӕ чи райста, уыдоны хсӕн ис Гӕджиты Шейно дӕр. Ууыл цӕуы 95 азы. Уый бирӕ азты цӕсгомджынӕй фӕкуыста хъӕууон хӕдзарады къабазы ӕмӕ президент Бибылты Анатолийы барамындмӕ гӕсгӕ хорзӕхджын ӕрцыд майданӕй. Хорзӕхджын ма рцыдысты ӕвзонг кадртӕ дӕр, кӕцытӕ архайынц нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. Уыдоны нымӕцы таможнӕйон комитеты кусджытӕ дӕр. Наградить медалью во знаменование десятилетия Победы в Отечественной войне народа Южной Осетии Габараеву Фатиму Садуловну, начальника отдела документационного обеспечения и таможенной статистики Государственного таможенного комитета. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы сыххӕсты ӕмӕ республикӕйы 55 азы расидыны боны цытӕн майдантӕй, стӕй кады грамотатӕ ӕмӕ бузныджы фыстӕджытӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты цалдӕр сылгоймаджы, уыдоны хсӕн педиатр Туаты Инессӕ дӕр. Уый медицинӕйы къабазы кусы 42 азы. Периоды тяжелые для моего отечества была здесь. Более того, я дежурила, я была в подвале те три дня, 08, 08, 08. И я знаю весь ужас, я знаю все тяготы своего отечества. И поэтому мне очень приятно эту медаль получить. Я искренне поздравляю вас с нашим женским праздником. Удачи, улыбок, успехов. Сылгоймӕгтӕн ӕстӕм мартмӕ ахӕм хорзӕхтӕ райсын ӕхсызгон уыд ӕмӕ не мбӕхстой сӕ цины ӕнкъарӕнтӕ. 24 азы катетры фӕкуыстон, зӕххытӕ куыстон, норматӕ нын уыди, мӕ уыдон куыстон. Ӕнӕниз ут. Вдвойне приятно, что совпало это награждение с для меня очень знаковой датой 20 лет моей профессиональной деятельности, поэтому вот как-то двойной такой праздник, и очень приятно, что отмечен был труд. Спасибо еще раз и с праздником всех женщин. Хорзӕхтӕ раттыны церемонийы кӕронбӕттӕны президент Бибылты Анатоли ноджыдӕр иу хатт раарфӕ кодта нӕ сылгоймӕгтӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Еще раз поздравляю вас с праздником, с наступающим, с 8 марта, чтобы ваша красота всегда она была, и чтобы радость никогда вас не покидала. Кокойты Анжела, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Сылгоймӕгты кадӕн киноконцертон зал Чермены уагъд ӕрцыд цытджын ӕмбырд. Нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатоли раарфӕ кодта республикӕйы ӕппӕт сылгоймӕгтӕн стӕм марты бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын загъта иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Хицӕн куыстуӕтты хуыздӕр кусджытӕ та хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Сымах хъомыл кӕнут нӕ фидӕны фӕлтӕртӕ, Ирыстоны кӕстӕртӕ. Зӕрдӕбынӕй уын арфӕ кӕнгӕйӕ, мӕнӕн мӕ бон нӕу сымах номыл арфӕйы ныхӕстӕ ма зӕгъон. Нӕ нӕлгоймӕгты зӕрдӕтӕ йемыдзаг сты сымахӕй сӕрыстыры ӕнкъарӕнтӕй. Ахӕм ныхӕстӕй райдыдта йӕ раныхас Бибылты Анатолий цытджын ӕмбырды. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта сылгоймӕгтӕн республикӕйы райрӕзтмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй. От всего сердца поздравляю вас с Международным женским днем. В календаре праздничных дней 8 марта занимает особое место. Этот замечательный весенний день наполнен искренними чувствами уважения к женщине, ощущением радости и тепла. Ведь женщина дарует нам ежедневное, ежечасное счастье, радость бытия и саму жизнь. Дорогие женщины-соотечественницы, адресуя вам искреннее поздравление, я не могу не выразить слов восхищения вам. Сегодня, оставаясь хранительницами семейного очага, вы заняты на государственной службе и, самое главное, воспитываете наше будущее, детей Осетии. Цӕсгомджын куыст, стыр профессионализм ӕмӕ активон ӕмбӕстагон позицийы тыххӕй хицӕн къабӕзты кусӕг сылгоймӕгты президент схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Уыдоны хсӕн Дзауы районы рынчындоны медиктӕ дӕр. Паддзахадон хорзӕхтӕ ӕмӕ президенты администрацийы кадрон политикӕйы управленийы сӕргълӕууӕг Абайты Залинӕ та хорзӕхджын ӕрцыд Хӕлардзинады орденӕй. Наградить орденом Дружбы Абаеву Залину Созыровну, начальника управления государственных наград и кадровой политики администрации президента Республики Южная Осетия. Цытджын ӕмбырд адарддӕр ӕрцыд бӕрӕгбонон концертӕй. Сылгоймӕгтӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодтой Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны аивадон коллективтӕ ӕмӕ зындгонд зарӕггӕнджытӕ Харебаты Вадим, Гуыцмӕзты Георги, Багаты Шота, Санахъоты Алан, Дауыраты Эдуард ӕмӕ ӕндӕртӕ. Заболели – полечить, провинились – отлупить, и в учебе помогать, и кормить, и наряжать. Трудность в чем? Не понимаю. Я ведь кукол наряжаю. Ну, сравнила, вот дает. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». 2008 азы нын нӕ хӕдбардзинад чи банымадта, уыцы бӕстӕтӕй фыццаг уыд Уӕрӕсейы Федераци. Фӕлӕ 6 март нӕ республикӕйӕн ссис нысаниуӕгджын бон. Ацы бон 1993 азы нӕ адӕмы историйы ӕрцыд ахсджиаг цау. Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымадта Республикӕ Цӕгат Ирыстоны Уӕлдӕр Совет. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. Хуссар Ирыстоны йӕ хӕдбардзинад банымайыны бонмӕ бахъуыд даргъ ӕмӕ уӕззау фӕндагыл рацӕуын, кӕцы йемыдзаг уыд алыхуызон зындзинӕдтӕ ӕмӕ трагикон цаутӕй. Нӕ ног историйы иууыл нысаниуӕгджындӕр цауыл нымад цӕуы 2008 азы 26 августы махӕн Уӕрӕсейы Федераци нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уый. Фӕлӕ банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ рохы кӕй аззад, къаддӕр нысаниуӕг кӕмӕн нӕй, ахӕм нысаниуӕгджын цау, кӕцы ӕрцыд 1993 азы 6 марты. Уыцы бон Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымадта фыццаг административон-территориалон арӕзтад Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Алани. Ӕмбӕлон уагӕвӕрд райсыны фӕдыл схъӕлӕс кодта Уӕлдӕр Совет. Афтӕмӕй уыдон равдыстой ирон адӕмы иудзинад. Ацы хъуыддаг стыр разӕнгардгӕнӕн ссис Ирыстоны дыууӕ хайы хсӕн интеграцион процессты райрӕзтӕн. Йӕ ахсджиагдзинад ын банысан кодта президент Бибылты Анатоли дӕр Цӕгат Ирыстоны парламенты сӕрдар Алексей Мачневимӕ сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Те взаимоотношения, которые есть и, конечно же, будут и были между двумя частями Осетии, они носят абсолютно интеграционный характер. И в этом плане очень много шагов сделано. Вот эти интеграционные процессы как раз, я думаю, что надо продолжить, приумножить. 90 азтӕ Ирыстоны адӕмы историйы баззадысты куыд иууыл уӕззаудӕр рӕстӕджытӕ, афтӕ. Чысыл нымӕц ирон адӕмы ныхмӕ та Гуырдзыстон дыккаг хатт сарӕзта геноцид. Нӕ нацийы раз слӕууыд хӕс, хи бахъахъхъӕнын, куыд этнос, афтӕ. Ацы хъуыды 1995 азы йӕ интервьюйы газет «Коммерсант»-ӕн бабӕлвырд кодта Хуссар Ирыстоны Уӕлдӕр Советы сӕрдар Хъуылымбегты Торез. Цӕгатирыстойнаг ӕфсымӕрты рахӕсгӕ фӕндон уый банымадта растыл, кӕцымӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты. Нӕ цӕгаттаг ӕфсымӕртӕ бындур ӕрӕвӕрдтой стыр историон процессӕн. Цӕгат Ирыстоны фӕстӕ нӕ хӕдбардзинад банымадтой Приднестровье, Абхаз ӕмӕ Хӕххон Хъарабах. Цӕгат Ирыстоны парламенты дыккаг, ӕртыккаг ӕмӕ цыппӕрӕм ӕрсидты депутат Хъесаты Станислав никуы дих кодта Ирыстоны Цӕгат ӕмӕ Хуссарыл, иу ӕмӕ дыууӕ хатт нӕ дзырдта, ома кӕд политикон ӕмӕ географион ӕгъдаумӕ гӕсгӕ дих стӕм, уӕддӕр Ирыстон у иу. Мы сделали первый шаг по признанию Южной Осетии. Что это дало Южной Осетии? Во-первых, скажем, ощущение того, что мы не одни. Во-вторых, ощущение того, что наше дело правое и мы победим. И мы на самом деле победили. И нам каждым днем своим надо утверждать, что действия депутатов Верховного Совета Северной Осетии в 1993 году были правомерными. 2010 азы та Гуырдзыстон радон хатт бафӕлвӕрдта Хуссар Ирыстоны басӕттын ӕмӕ нӕ нӕуӕзгуытӕй фӕсурын, фӕлӕ та сын нӕ бантыст нӕ адӕмы фӕтасын кӕнын. Фыдыбӕстӕйон хӕст фӕцис нӕ адӕмы уӕлахизӕй. Нӕ хӕдбардзинад банымайыны процессӕн та лӕвӕрд ӕрцыд ног импульс. Уӕрӕсейы фӕстӕ Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымадтой Никарагуа, Венесуэла, Науру, Сириаг Арабаг Республикӕ. Ӕмӕ ацы процессӕн фӕстӕмӕ раздахӕн нал ис. Тедеты Роза, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд азы бакӕнгӕ куыст коронавирусы ныхмӕ цы мадзӕлттӕ ист цӕуы, стӕй ӕвзонг специалистты бацӕттӕ кӕнын ӕмӕ ӕндӕр актуалон фарстытыл ӕрдзырдта ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тотчиты Георги конференцийы рӕстӕджы. Журналистты хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ социалон райрӕзты министрады уагъд ӕрцыд ӕнӕниздзинады хъахъхъӕнынады министры пресс-конференци. Уым дзырд цыд ивгъуыд азы бакӕнгӕ куысты фӕдыл медицинон уагдӕттӕй ист кӕй хыгъд не рцыд, уый фӕдыл. Афтӕ ма коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕй рацыны тыххӕй дӕр. Бавдисгӕ хыгъдтӕй иу дӕр министр хорзыл нӕ банымадта. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ аххосаг у, хоскӕнӕн уагдӕтты архайдӕн лӕмбынӕг анализ арызт кӕй не рцыд, уый. Афтӕ ма бабӕлвырд не рцыдысты, цӕрджытӕн медицинон лӕггӕдты гъӕд фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл министрад цы программӕтӕ раразмӕ кодта, уыдоны ххӕст кӕныны хъуыддаг. Медицинон организацийы къухдариуӕггӕнӕг хӕсджын у, цӕмӕй йӕ хыгъды равдиса адӕмӕн медицинон ӕххуысы гъӕд фӕхуыздӕр кӕныныл йӕ хъуыды. Афтӕ ма цӕрджыты хъӕстыты фӕдыл йӕ кусджытыл бандавыны нысанӕн хуымӕтӕг, фӕлӕ эффективон мадзӕлттӕ райсын дӕр. И ответственность руководителей лечебных организаций. Они должны понимать прежде всего, какие пути необходимо отрабатывать в самих больницах ли это будет, врачебных амбулаториях или фельдшерско-акушерских пунктов для того, чтобы улучшить качество медицинской помощи. Без понимания будет крайне сложно в целом проводить реформы здравоохранения. Тотчиты Георгийы хъуыдымӕ гӕсгӕ министрад цӕттӕ у хыгъдтыл иумӕ бакусынмӕ, цӕмӕй уыдон бавдыст ӕрцӕуой куыд ӕмбӕлы, ахӕм хуызы. Пресс-конференцийы июль фылдӕр дзырд цы фарстыты цыд, уыдонӕй сӕ иу уыд, цӕмӕй нӕ республикӕйы территорийыл вирус ма апарахат уа, уый тыххӕй профилактикон мадзӕлттӕ райсын. Уый тыххӕй нӕ рынчындоны инфекцион хайады бацӕттӕ ӕрцыд гриппы хайад. Сӕйраг инфекционист Джиоты Элеонорайы ныхӕстӕм гӕсгӕ бацӕттӕ кодтой интенсивон терапияйы палатӕ дӕр. Ис сӕм хосты фӕсауӕрцтӕ, афтӕ ма хисӕрмагонд хъахъхъӕнынады ӕмӕ дезинфекцийы фӕрӕзтӕ дӕр. Материалон-техникон ифтонгадмӕ нӕ кӕсгӕйӕ, хайадӕн уӕддӕр ис проблемӕтӕ. Анестезиологтӕ, реаниматологтӕ сын кӕй нӕ фаг кӕны, уый фӕдыл. Фӕлӕ министр куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕвзонг специалистты рцыдмӕ, кӕцытӕ сахуыр кодтой ацы дӕсныйадыл. Министры ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт профилактикон мадзӕлтты нысан у вирусы апырхы ныхмӕ лӕууын ӕмӕ адӕм дӕр хъуамӕ ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады нормӕтӕ. На данный момент коронавирус, как один из видов гриппа, собственно говоря, вызывает у нас определенные меры предосторожности. Мы предпринимаем их совместно со штабом, который создан по поручению президента, противоэпидемическим штабом, который возглавляет Марина Мухаровна Кочиева. Совместные мероприятия, направленные прежде всего на то, чтобы обеспечить госпитализацию пациентов, нуждающихся в оказании медицинской помощи, обеспечить изоляцию тех граждан республики, которые либо возвращаются из регионов, где уже отмечаются случаи коронавирусной инфекции, диагностирован коронавирус. И в соответствии с этим, конечно же, я обращаюсь к населению для того, чтобы соблюдались элементарные меры предосторожности. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы ӕдасдзинады хуымӕтӕг домӕнтӕ. Фӕрынчыны рӕстӕджы адӕймаг йӕхицӕн йӕхӕдӕг ма хъуамӕ хос кӕна. Фыццаг симптомтӕ фӕзыныны рӕстӕджы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у афоныл дохтырмӕ бахатын. Ӕдасдзинады нормӕтӕ ӕххӕст куы нӕ цӕуой, уӕд уый гӕнӕн ис ӕркӕна мӕгуырау фӕстиуджытӕм. Пресс-конференцийы фӕуды сылгоймӕгты ӕхсӕнадӕмон боны кадӕн министр бузныджы гӕххӕттытӕй схорзӕхджын кодта медицинон организациты кусджыты. Битеты Ирина, Коцты Аида, информаци рауагъд абон. Уалдзыгон мотивтӕ, сылгоймӕгты фӕлгӕнцтӕ ӕмӕ дидинджытӕ. Ахӕм цымыдисон нывтӕ равдыстай Колыты Аксойы номыл аивӕдты лицейы ахуырдзаутӕ раарфӕ кодтой нӕ республикӕйы сылгоймӕгтӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕры курдиат ӕмӕ архайдӕй райгондӕй баззадысты куыд ӕрӕмбырдуӕвджытӕ, афтӕ нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕхсӕнадӕмон сылгоймӕгты боны цытӕн горӕт Цхинвалы Колыты Аксойы номыл паддзахадон лицейы уагъд ӕрцыд ахуырдзаутӕ ӕмӕ нывгӕныны ахуыргӕнджыты нывты равдыст. Ацы хъуыддагӕй уыдон раарфӕ кодтой, лицейы чи кусы ӕмӕ чи ахуыр кӕны, ӕппӕт уыцы сылгоймӕгтӕн. Нывты хсӕн ис фенӕн уалдзыгон мотивтӕ, сылгоймӕгты фӕлгӕнцтӕ ӕмӕ дидинджытӕ. Благодаря учителю отделения изобразительных искусств Альбине Владимировне она дала нам такую идею устроить праздничную выставку, где в основном будут мотивы весенние, где на картинах будут изображены девушки, там, букеты цветов и так далее, и так далее. Вот, собственно говоря, мы ухватились за эту идею, и сегодня вы можете наблюдать произведения наших учеников. У нас сюрприз как бы удался. Всем выставка очень понравилась. Дети настолько постарались, что в каждую работу они вложили как бы свою душу, свое сердце. И выставка, по-моему, получилась на славу. Ӕмбӕлы банысан кӕнынмӕ, лицейы кӕй ис нӕ республикӕйы иууыл хуыздӕр нывгӕнӕн студитӕй сӕ иу. Ам чи ахуыр кӕны, уыцы скъоладзауты конд нывтӕ арӕх хайад исынц хицӕн горӕтты равдыстыты, уыдоны хсӕн Мӕскуыйы ӕмӕ Римы, стӕй Уӕрӕсейы ӕндӕр регионты, ӕмӕ кӕддӕриддӕр бацахсынц призон бынӕттӕ. Ацы равдыст гом уыдзӕн 4 боны, ам алкӕмӕн дӕр ис фадат, цӕмӕй ӕрбацӕуа ӕмӕ фена ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ. Джиоты Оксана, Багаты Азиз, телекомпани «Ир», информацион рауагъд абон. Уӕрӕхдӕрӕй йын зонгӕ кӕндзысты йӕ цард ӕмӕ сфӕлдыстадимӕ. Ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй ӕввахс рӕстӕджы не мбӕстӕгтӕн фадат уа Галаты Барисы хӕдзар-музеймӕ ӕрбацӕуын ӕмӕ зындгонд композиторы цардимӕ ӕввахсдӕр базонгӕ уӕвын. Кӕд ам нырма цалцӕггӕнӕн куыстытӕ конд цӕуы, уӕддӕр дзы вӕййы фембӕлдтытӕ дӕр. Знон та дзы банысан кодтой фыссӕджы бон. Зындгонд композитор Галаты Барисы хӕдзар-музейы ӕрвыл цыппӕрӕмы ӕмбырд уӕвын ссис традицион. Фембӕлдтытӕ хуынгӕ дӕр афтӕ кӕнынц Галаты Барисы хӕдзар-музей цыппӕрӕмтӕ. Ардӕм ӕрбацӕуынц композиторы ӕввахс адӕм ӕмӕ йӕ курдиатӕн табугӕнджытӕ. Ам ӕппӕт дӕр ӕвӕрд у, хӕдзары хицауы рӕстӕджы куыд уыд, афтӕ. Алы рӕтты чыргъӕды ӕвӕрд фӕткъуытӕ, рагон мигӕнӕнтӕ, кӕцытӕй пайда кодта композитор йӕхӕдӕг. Уый уыд уазӕгуарзон ӕмӕ уарзта, йӕ хӕдзары ӕппынӕдзухӕй уазджытӕ куы уыдаид. Уый сӕ хынцыдта йӕ дыргъдоны ӕрзайгӕ фӕткъуытӕй. Быть в центре искусства. Это музей при центре искусства. Вот мы идем к этому. И я думаю, что придем очень быстро, потому что очень стремительно развиваются события. Поэтому я очень, так сказать, воодушевлена. Гергиев нас поддерживает, Бибилов поддерживает все мои начинания, он всегда как бы рядом. Галаты Барисы хӕдзар-музейы фембӕлдтытӕ уагъд фӕцӕуынц хицӕн темӕтыл. Ныры цыппӕрӕмы та ам банысан кодтой фыссӕджы бон. Уазджыты хсӕн уыд фыссӕг, цыбыр радзырдты автор Гаглойты Къоба дӕр. Эти мероприятия должны проходить обязательно, обязательно должны проходить. Не то, что проходить, но это как его в исключительной форме они должны быть доведены до нашего подрастающего поколения. Ныры фембӕлды дзырд цыд Галаты Барисы юбилеймӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Уый Ирыстоны нысан цӕудзӕн уӕрӕхӕй. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ байхъуыстой зынгӕ композиторы мысинӕгтӕй скъуыддзагмӕ, кӕцыйы уый радзырдта йӕ сабидуджы фӕдыл станица Черноярскайы куы цард, уыцы рӕстӕджытӕй. Байхъуыстой ма кинофильм «Фатимӕ» музыкӕйы студион фыстмӕ, кӕцыйы автор у Галаты Барис. Это правильно, потому что такой человек, как. Николаев. Да, одна даже боевой ипостась уже должна была бы вызывать поддержку. А мы знаем, что сколько он... Вот почему мы говорим, что центр искусств, потому что вот в каждой из областей искусства он оставил свой след. И поэтому я думаю, что очень будет здорово, если мы тоже будем продолжать и будем приглашать представителей разных видов искусств на наши четверги. Калаты Барисы хӕдзар-музей конд цӕуы ӕмбӕлоногмӕ. Ардӕм алкӕмӕн дӕр йӕ бон у ӕрбацӕуын ӕмӕ композиторы сфӕлдыстадимӕ базонгӕ уӕвын. Хӕдзар-музей уӕрӕхдӕр кӕны, ам ӕххӕст цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, ӕмӕ нӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы ацы хӕдзар ӕцӕг музей кӕй суыдзӕн, уымӕй. Чертхъоты Регинӕ, Бететы Алим, Сойты Заремӕ, информацион рауагъд Абон. Сылгоймӕгты бабуц кӕнын ӕмӕ сын иууыл рӕсугъддӕр дидинджытӕ баст балӕвар кӕнын. Ахӕм тырнындзинад равдисынц нӕлгоймӕгтӕ стӕм марты бӕрӕгбоны. Сылгоймӕгтӕн уый вӕййы иууыл ӕхсызгондӕр лӕвар, уӕлдайдӕр ма сын сӕ уарзон дидинтӕ куы балӕвар кӕнынц, уӕд. Нӕ уӕздан сылгоймӕгты ацас нӕлгоймӕгтӕ цы дидинтӕй бабуц кӕндзысты, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Бязырты Стеллӕ. Ӕввахс бонты куыд ӕнӕхъӕн дуне, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр банысан кӕндзысты сылгоймӕгты ӕппӕтдунеон бон. Дидингуыты дуканитӕ дӕр цӕттӕ сты бӕрӕгбонмӕ рӕсугъд дидинджыты бастытӕ саразынмӕ, цӕмӕй бахъӕлдзӕг кӕной сылгоймӕгты зӕрдӕтӕ. Ӕрыввахс кӕны нӕ иуыл рӕсугъддӕр бӕрӕгбон ӕстӕм марты бон. Ацы бонты нӕ горӕты уынгты дӕр ӕнкъардӕуы бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равг. Дидинджытӕ уӕйгӕнӕн дуканитӕ семыдзаг сты алыхуызон дидинтӕй. Флористтӕн ис бирӕ куыст, ӕлхӕнджытӕ сӕм лӕууынц рады. Уӕйгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ адӕм ӕстӕм мартмӕ иууыл тынгдӕр фелхӕнынц уардитӕ ӕмӕ тюльпантӕ. Уыдон сты бирӕ хуызтӕ, сӕ ӕргътӕ дӕр сты хицӕн ӕмӕ баст у дидинӕг кӕм ӕрзад ӕмӕ цы мыггаг у, ууыл. Зӕгъӕм, бынӕттон уардийы аргъ у 150-200 сомы, фӕлӕ Голландийӕ кӕй ӕрластой, уыдон сты зынаргъдӕр ӕмӕ лӕууынц фӕйнӕ 250 сомы. Тюльпантӕ сты асламдӕр, уыдонӕн та сӕ аргъ у 45 сомы. Харебаты Ларисӕ йӕхӕдӕг ӕрзайын кодта тюльпантӕ парниктӕ, уымӕ гӕсгӕ йӕм иу тюльпаны аргъ у 70 сомӕй 100 сомы онг. 100 рубли та фӕфылдӕр сты. Мӕ бирӕ фӕзынаргъдӕр сты? Нӕ. Уӕйгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ӕлхӕнджытӕн сӕ цӕст уарзы сӕ уарзон сылгоймӕгтӕн иууыл хуыздӕр дидинджыты бастытӕ лӕвар кӕнын. Дуканиты иууыл фылдӕр ӕлхӕнджытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕстӕм марты. Фӕлӕ бирӕтӕ ныр дӕр сӕ уарзон мӕдтӕн, нанатӕн, ахуыргӕнджытӕн лӕвар кӕнынц дидинджытӕ, алкӕй дӕр фӕнды сӕ зӕрдӕтӕ сын барухс кӕнын. Мӕ букет фӕхӕссын ахуыргӕнӕгӕн нӕ къласный руководителӕн тынг бирӕ уарзӕм. Мӕ фӕнды нӕ, цӕмӕй йын джӕхсы дӕр саразӕм. С праздником ӕй споздравлять кӕнӕм. Флористтӕ архайынц ӕлхӕнӕджы куыд фӕнды, ахӕм дидинджытӕ бӕстытӕ йын бацӕттӕ кӕныныл. Дидинтӕ хуызтӕ та афтӕ бирӕ сты ӕмӕ ӕхцондзинад хӕссынц цӕстӕн. Уымӕй уӕлдай ма уыцы бон нӕлгоймӕгтӕ лӕварӕн фелхӕнынц парфюмери, косметикӕ, ӕвзонг чызджытӕн та фӕлмӕн хъазӕнтӕ. Праздника, конечно же, весенние цветы, тюльпаны, гиацинты, мимозы самые ходовые, но тем не менее пользуются спросом и все остальные. Очень много мы привозим экзотики для того, чтобы потребители могли увидеть весь ассортимент именно в эти праздники, порадовать своих любимых. Парфюмерная продукция, косметическая продукция в дополнении к подаркам. Всех женщин с наступающим праздником 8 марта и пожелать всем счастья, здоровья, конечно же, и цвести как цветы. Ӕстӕм март у рӕсугъд ӕмӕ райдзаст уалдзыгон бӕрӕгбон, йӕ сӕйраг символыл та аккагӕй нымад цӕуынц дидинджытӕ. Бязырты Стелла, Чехойты Альдина, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд Абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕ сылгоймӕгты дунеон боны цытӕн Цхинвалы уагъд ӕрцыд республикӕйы чемпионат шашкӕтӕй чызджыты хсӕн. Ерысты сорганизаци кодтой уӕлдӕр спортивон дӕсныйӕдты скъола ӕмӕ республикӕйы шашкӕты федераци. Ӕвзонг спортсменкӕты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Чемпионаты хайад райстой 12 спортсменкӕ, кӕцытӕ уыдысты республикӕйы районтӕ ӕмӕ столицӕйы. Ерысты уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ сӕ алчидӕр иннӕтимӕ акодта фӕйнӕ иу партийы, ӕдӕппӕт акодтой фӕйнӕ 11 хъазты. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн раарфӕ кодта республикӕйы шашкӕты федерацийы президент Лолоты Борис. На наш турнир приглашены и принимают участие представители всех районов республики и города Цхинвал. Хочу сказать огромное спасибо тем товарищам старшим, которые подготовили таких прекрасных представителей этого. умного вида спорта. Есть кто получше подготовлен, есть чуть-чуть послабее. Но наша самая главная задача – отметить этот торжественный день. Чемпионаты хайадисджытӕн раарфӕ кодта шашкӕты федерацийы минӕвар Годжыцаты Натия. Во-первых, хотим сказать огромное спасибо Борису Дианозовичу за то, что он старается приукрасить каждый праздник и приурочить соревнования к какому-то празднику. Нам тоже отрадно, так как мы хотим представить, каждый из районов, каждый тренер хочет представить своих участников, посмотреть. Конечно, было бы хорошо, если бы такие соревнования проводились чаще, с интересом, с энтузиазмом, больше круг людей бы включалось. Спортсменкӕтӕй бирӕтӕ чемпионаты фыццаг хатт хайад нӕ райстой. Се хсӕн ис Ленингоры районы минӕвар Хуыбылты Оксана дӕр, кӕцы ӕрвылхатт дӕр вӕййы уӕлахиздзауты хсӕн. Алы хатт дӕр дзы хайад райсын байдайон. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы турнир, мӕхи бацӕттӕ кӕнын байдайон. Ма ӕмбулгӕ дӕр ракӕнын, фӕлӕ ирон нӕ зонын, рамбулдзынӕн ӕви нӕ. Чемпионаты кӕронмӕ ма цалдӕр туры куыд хъуыд, афтӕ рабӕрӕг сты йӕ уӕлахиздзау ӕмӕ призертӕ. Иууыл фылдӕр очкотӕ ӕрӕмбырд кодта Цхинвалы районы минӕвар Джиголаты Мальвина ӕмӕ ссис чемпионаты уӕлахиздзау. Дыккаг бынат бацахста Лолоты Лина. Уый дӕр хъахъхъӕдта Цхинвалы районы спортивон кад ӕмӕ ӕртыккаг бынат та бацахста Хуыбылты Оксана Ленингоры районӕй. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призертӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй. Ӕнӕ лӕвӕрттӕ нӕ баззадысты ерысты иннӕ хайадисджытӕ дӕр. Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕвдӕм марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 0 градус. Ленингоры районы асӕст боныгъӕд уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15 ӕхсӕвы 3 градусы. Асӕст уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 16 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.